og hann fjallar um aðgengi og SEO eða leitarvélabestun. Ég ætla að ég er ennþá að fylgjast með Slack ef þið hafið einhverjar spurningar meðan ég að tala. En aðgengi er þetta það sem að sumir kalla að svo fatlað fólk geti notað vefinn okkar. Og maður hefur oft heyrt hérna eitthvað, heyrðu, það er ekki fatlaðir við notendur sem að nota vefinn minn, ég er búinn að athuga þetta sko. En þetta snýst í rauninni bara um það að fólk geti notað vefinn okkar. Og fötlun er í rauninni ekkert, það á ekkert að skipta neinu máli í þessu. Af því að við getum öll orðið fötluð tímabundið eða til lengri tíma litið, eins og til dæmis núna, getum við túlkað það að vera í þessum aðstæðum sem við erum í núna, sem aðstæði bundna fötlun. Það er að segja að ég þarf að vera með þessa fyrirlestra inn í herbergi þar sem ég er einn og líður eins og ég sé að vera að tala í staðan fyrir að vera og geta horft í augun á okkur. Þannig er það fötlun? Eða ef að ég brýta mér höndina, eða ég slasa mig í auga og ég sé bara með öðru auganu, eða ég missi heyrnina á öðru eyranu. Og þetta er allt sem getur gerst og gerist við fólk og þetta er í rauninni ekkert svona, fötlun er ekkert annaðhvort eða. Þetta er alltaf á einhverju spektrumi. Þetta er alveg frá því að vera í raun fjölfatlaðar einstaklingur sem er bundinn við hjólastól og getur ekki hreyft sig án þess að hafa aðstoð frá annarri manneskju, en getur. Já, nákvæmlega. Og skipulag á vefsíðum skiptir máli og það hvernig við strúktúrum og setjum upp orðin og fyrirsagnirnar okkar, þetta er allt, skiptir allt máli og hjálpar í raun öllum. Af því að þetta er ekkert bara eitthvað fötlun sem er svona augljós. Eins og litblinda skiptir máli þegar ég er að reyna að setja fram gögn og ef að eina sem skiptir máli er annað er rautt og hitt er brúnt og ég er með rauð, brún, ég er ekki litblindur, ég var ekki, en þú veist, þá sé ég bara þessum sama litinn. Ég sé engan mun, þannig að hvernig á ég að geta dregið sömu upplýsingar frá þessu og einhver annar sem er ekki litblindur. Eða bara það að verða eldri. Ég meina ef að við, þó að við kannski berum þetta saman við ömmur okkur af og núna sem að ólust ekki upp í tækni og eiga þenni erfilegt tilengja sér hana, en við sem erum bara fætt í tækninni, hvernig verður þetta þegar við vorum gömul? Hvernig er þá gert ráð fyrir því að við verðum að hafa fullkomna stjórn á öllum útlimum og öllu? Eða bara við lendum í einhverju og þekkjum einhvern sem hefur fengið sjúkdóm eða fengið slag eða eitthvað svona og allt í henni bara er lífið allt öðruvísi. Og þetta er einhvern bara, við leysum þetta ekkert með því að búa til aðgengilega vefi, en við leggjum okkar að mörkum. Þannig að við í raun gerum það sem við getum til þess að í raun að gera vefina aðgengilega fyrir sem flesta. Og þetta er í raun bara, þú veist, þetta að mismunandi fólki er í raun eitthvað sem getur komið upp og það er í raun svona business case er oft þetta, já, ef þetta er ekki aðgengilegt þá getur ykkur lögsótt þig, sem er náttúrulega mjög leiðileg ástæða til þess að gera þetta, en í kapitalíska samfélaginu sem við búum í er það oft aðalmálið. Síðan verður vefurinn okkar bara betri fyrir alla, eins og við munum sjá. Hann verður í raun aðgengilegri, það verður auðveldra fyrir alla að lesa og finna upplýsingar á honum. Það verður auðveldra fyrir aðrar vélar að lesa hann og ranka hann betur á leitarvélum eða birta hann í öðru konteksti sem við vitum ekki hvað er. Og svo er í raun komna lagasetningar og ég hef haft þetta hérna munu af því að þetta er búið að vera svona á leiðinni að verða sérst lagasetningar núna senast í gegnum sérst Evrópusambandið sem að muni þá í raun leyfa fólki eins og í Bandaríkjunum er það hægt sérst að lögsækja fyrir það að vefur sé ekki aðgengilegur. Og það er skrítnasta staðurinn til þess að deyja, eða skrítnasta hillið til þess að deyja sem að Dominus í Bandaríkjunum tók var sérst að aðili, blindur aðili gat ekki panta sér pítsu á vefnið þeirra, lögsóttu þá út af ADA sem er sagt, Americans with Disability Act sem að segir að allar stofnanir og allir staðir sem að þú átt að geta sagt, þar sem að þú átt að geta keyptið þjónustu eiga að vera aðgengilegur öllum, gat ekki gert það á vefnum og Dominus fór með það fyrir Hæstarétt að segja þetta er okkar réttur að gera ekki aðgengilega vefi. Og þarna ef að þú vinnur eða tapar þá ertu að tala um miljónir dollara. En sjáum hvað gerist í Evrópu og okkur. Green room, það er eitthvað sem er ekki mjútaður. Er einhver
að horfa eitthvað annað en mig. Ég, já. Nei, nei, við dæfum ekki hér. Þetta er örgustöðar. En sem sagt, frá þessu sem sagt svona filosófísku pælingunum og hvað rétt og rátt í lífinu og öllu, yfir það hvernig við actually gerum hlutina aðgengilega. En til þess sem sagt til staðall sem að W3C heldur úti sem heitir WCAG 2.1 og stendur fyrir sem sagt Web Consortium Accessibility Guidelines. Þannig að þetta eru bara Accessibility Guidelines frá Worldwide Consortiumið og eru þess að tilmæli og prinsip sem við eigum að hafa í huga til að gera vefi sem við gerum aðgengilegri. Og þessi tilmæli, þau flokkast í þrjá flokka, þau eru þess að A-flokkur sem er þá svona minnsta stig, það minnsta sem við getum gert þess að fá einhvers konar, einhvers konar aðgengi af vefnum okkar, AA sem er þá þetta sem við ættum að stefna, það sem við verum okkur er bara almennt aðgengilegur, Og svo það svona AAA eða 3A sem eru öll skilyrði uppfyllt og mjög erfitt að ná. Þannig að þú þarft þá til dæmis, ef þú ert með vídeo, þá þarftu að passa upp á öll vídeoin þín séu með captions. Ef þú ert með, og þú ert að vera með að passa upp á alls konar hluti sem gerir að verka með að þetta mjög dýrt að fara í þetta. Og það eru ekki, maður fyrir sjaldan alla leiðin hingað, en við viljum vera hérna. Og svo þessi prinsip sem að WCAG skilgreinir og þá eitthvað sem við erum að hafa í huga bara með við smíðum vefi og í raunum að færa því yfir bara þegar við smíðum stafræn viðmót yfir höfuð eru að þau að vera perceivable þannig að upplýsingar og notandi viðmót sem við búin til eru sett upp þannig að notandi geti skynja þau þannig að ég geti séð hvað erum að vera það til að við passa upp á að kontrast á milli texta og mynda sé það gott að ég geti í raun skynja þau ekki bara með augunum, heldur líka með eyrunum ef að augun mín virka ekki nógu vel og ég geti þá komist að þessum upplýsingum þau eru operable, þar að segja að þau eru nothæf ég geti nota notandi viðmótið og leiðsögukerfið eða navigationið þau, ég geti til dæmis nota lykla bara til að komast í þau ef ég geti ekki nota mús af einhverjum ástæðum Þau eru understandable, þannig að upplýsingarnar og notkunin verða að vera skiljanleg. Hvernig nota ég þetta? Þetta á ekki að vera eitthvað fáránlega flókið dæmi sem að engi getur skilið nema að vera ef að við getum lagt vinnunni í því að einfalda hlutina sem er ofta tíðum erfiðara en bara pöðra út flóknu skilgreiningunum þá ættum við að gera það bara til þess að það sé einfaldara að lesa og skilja. Og síðan lokum er það að þau vera robust. Þannig að það sem við búum til ætti að vera nógu traust þannig að það ætti að vera hægt að túlka það áreiðanlega af breiðum hóp tækja þar með talið hjálpartækjum og ekki bara tækjum sem eru til í dag heldur tækjum sem að gæti hugsanlega orðið til í framtíðinni og það gerir við til dæmis með því að nota staðla eins og HTML og CSS nota ekki JavaScript af óþörfu af því að JavaScript getur í raun þá það er meira svona fragile en HTML og CSS HTML og CSS sem staðlar eru rosalega robust Það rosalega mikið sem þú þarft að gera til þess að geta ekki á einhvern hátt lesið efnið svo lengi sem þú fylgjast við honum. Og sagt, ef við gerum þetta og höfum þetta í huga, þá erum við að leggja einhvern leiti okkar að mörku með þetta. En síðan höfum við líka bara meira svona bara actual use case, þar sem að, þetta er bara eiginlega sett upp eins og prófanalýsingar og hérna, sem eru framkvæmdar í hugbúnaðgerð. Og þá getum við litið á Techniques for WCAG 2.1 sem þá listið af aðferðum yfir það hvernig við eigum að prófa og lýsingar á hverju og prófunarlýsingum og hverju við eigum að gera ráð fyrir þegar við erum að útfara vefi. Þannig að til dæmis eitt helsta aðgengismál er það að þegar við erum með myndir að setja allt attributið og setja það annarkvæmt sem tómt eða með lýsingu ef að myndin ekki aðeins til skrauts. Þannig að ef við viljum við segjum með einhverja mynd af leiðbeiningum og við segjum, já, síðan sérðu á myndinni hérna fyrir neðan, hvað þú átt að gera næst? Og einhvern veit vegna get ég ekki séð myndina eða hún er óskýr fyrir mig eða eitthvað slúiðis og það er engin önnur byltning á þessu, það er engin texti sem lýsir þessu, þá er ég alveg bara, ég get ekki notað þetta, ég veit ekki hvað er inn að vera, ég get ekki séð þetta og þar leiðandi er ég bara ekki með. Þannig að ef við setjum allt attribút með texta sem segir á myndinni stendur, opnaðu þetta og gera svo bla, þá get ég skilið í raun það sem að sést á myndinni. Þannig að þá getum við skoðað hérna
hvernig við prófum þetta og þá það hérna eru dæmi og þetta ykkur bara ákveðin dæmi og síðan kemur hérna test procedure examine each IMG element in the content check that IMG element which conveys meaning contains an alt attribute if the image contains words that are important to understand the content the words are included in the text alternative og svo ekki bara expected results checks 2 and 3 are true en þetta bara nákvæmlega hvað við að gera Svo getum við haldið áfram og sagt combining adjacent image and text links for the same resource og þá erum við með hérna að við erum með þetta hérna ef að það mynd sem á að linka á eitthvað þá ætti aðhrifið að vera utan bæði textan og myndina og þá þetta hérna bara gerðu þetta þetta nákvæmlega sem þú sjá using CSS to include decorative images þannig að þegar við erum með myndir sem eru bara til að skreita þá ættum við að nota CSS, en þegar við erum með myndir sem actually skipta máli, þá verðum við að passa að þær séu í HTML-in okkar. Þannig að svona í raun bara einhverjar 70 eða 80 eða meira fyrir í raun bara allan WCAG staðalinn. Þannig að, og þetta í raun mjög mikilvægt fyrir sérstaklega opinbera vefi, þannig að ef þið farið að vinna við vefforritun og taka einhvern tíma þátt í því til þess að skilja að hérna, meta verkefni eða útbúa lýsingu eða bjóða í eitthvað verkefni þá mjög, mjög, mjög líklegt að þið minni sjá vefurinn verður að uppfylla WCAG 2.1 eða 2.0 AA þá verður þið að vita að það þýðir að í einhver tilfellum þá verður á einhver tímapunkti þá verður að kíkja á aðgengi vefsins það verður að athuga hvernig hann það verður að nota eitthvað tól til þess að athuga hvernig aðgengið og þetta tekið fram hérna í aðgengi og nýtsemi kaflanum í vefhandbók innanríkisráðuneytisins þá þetta hérna þá þetta tilmæli þetta ekki raun sett neitt fastar fram af stjórnvöldum en þetta reyndar frá 2012 þannig hugsanlega breytist þetta eitthvað núna hver veit einhver tíma bráðum maður getur látið sig dreyma síðan Ásaki, var ég þess hefðu aðnotandi að ég fekk að vinna með honum Birki Rúnari í nokkur ár þar sem að hann maður sem að sagt, fættist eða varð blindur þegar hann var krakki og hérna en af bara sinni snild komst bara í tölvur og gat fundið út úr þessu þó að þetta væri engan megin jafn aðgengilegt að vera í dag og hann sagt, skrifaði fjórar greinar þar sem hann sagði bara hvernig þetta hafði áhrif á líf sitt hvernig hann vann sig í gegnum þetta og komst í doktorsnám í tölvunarfræði út í Bandaríkjunum og hvernig hann fór að vinna við hugbúnaðargerð og við aðgengi og sem bara mjög gott til að fá innsýn inn í svona annan heim en maður, ég persónulega þekki ekki verandi fully abled maður en síðan núna bara til að taka svona nokkur svona stikk pröfur, eitthvað sem við þurfum að hafa í huga og við munum æfa svona hér og þar í verkefnum það eitthvað af þessu núna í verkefni 2 en titillin og síðan okkar ætti alltaf að vera settur og hann ætti að vera einhver leiti lýsandi þetta það sem að skjálisarar eða hérna screen readers lesa fyrst og ætti því að vera lýsandi eins og hérna fyrirlestur, 2, 3, aðgengi og SEO þetta gæti líka bara verið aðgengi og það myndi alveg einhver leiti vera nóg En þú veist, við getum sett meira kontext þarna. Nota allt texta á myndir og þetta bara nummer 1, 2 og 3. Tóman myndir aðeins til skrauts, þannig að við munum aldrei sleppa því að setja allt attributið á myndir. Ég kannski tók eftir því að ég var að gera dæmi að það var, ég skrætti ég IMG sem var ekki minn og það var alltaf rauða línur undir út því að ég var ekki með allt texta. Og ef, ef myndin ekki bara til skrauts, þá setja mynd sem er lýsandi, nei, setja texta sem er lýsandi fyrir hann. Huga lesblindum og huga litblindum þannig að ekki vera með of langa línur ekki nota of flókin orð ekki nota liti eingöngu til þess að útskýra einhverju hluti heldur nota þá liti og það feitletra eða undirstrika eða breyta leturgerð eða eitthvað annað til þess að gefa til kynna breytingu líka passa upp á kontrast á milli ekki hafa gráan texta á hvítum bakgrunn hvenær mynd bara til skrauts og síðu kemur spurning það til dæmis ef ég væri með einhverja mynd hérna fiðrildi sem hefur raunin ekkert með efnið að gera nema mér bara langaði rosalega mikið til þess að deila með einhver mynd af fiðrildi núna og mér fannst það bara að vera fallegt að þessu síðu það ekki að gera neitt
það er ekki reynt, það breytir ekkert upp, það breytir ekkert eflinu sem ég að gefa til kynna, það er reynt skreytir bara síðuna og gefur eitthvað svona ákveðið fler frá mér til ykkar. Þannig að þá myndi ég setja allt texta sem tóman. Ef þetta hins vegar væri mynd af fyrildi, þar sem ég var að kenna ykkur eitthvað fyrildi og ég myndi segja, svo sjáu þið auðvitað á þessu hérna af hverju þetta fyrildi er öðruvísi en hitt fyrildið. Og þá myndi við hafa í allt textanum fyrildi A er til vinstri á myndinni, hefur augljóslega mun bjartari bláa vængi, bla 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 og svo framvegis. Og hvert fer þessi allt texti, þannig að þegar ég gerir þess imgsource mynd.jpg ég breyti sig yfir í HTML þá segi ég hérna allt þannig að núna ég bara með tóman allt texta já, reyndar, hún hvert yfir að vanti hérna eitthvað en hérna ef ég ætla að setja texta sem að skiptir einhverju máli athugið að fyrst verður að gera x myndin sýnir Óla fara í kollnís, eitthvað sem að, hérna, ef það skiptir máli fyrir kontekst, fyrir kontentið sem við erum að vinna með, vorum að byrta. Alltaf að skilgreina tungumálið á síðunni, og það sérstaklega fyrir lesvélar sem að túlka þá eftir hvaða rödd á að nota, og skipta á milli ef við erum að nota mörg, tungumál á sömu síðunni og það aftur hérna, litamótstaðan ætti að vera góð, þetta mikið núna í umræðinni að þau hönnur eiga það sömu til að finnast eitthvað flottara svona eða svona, þetta svona mjög fölgrátt þetta svona mystík yfir þessu en, þú veist, núna erum við bara með ákveði, það bara þegar þú tekur tvo liti, þá getur þú reiknað út color contrast kóða fyrir hann eða stuðul Og hann á aldrei að vera minn en fjórir. Þannig að ef hann minn en fjórir þá þetta bara ekki aðgengilegt og tólin og bara eins og Chrome, þetta bara, þú ert mjög fljótt að komast að hvað hérna, hva er ekki í góður litarmestuði. Nota fyrirsögnir í réttri röð, H1 til H6, H1 verandi aðal fyrirsögnin og H6 vera minnst og svo þarna allt á milli. Lýsandi tenglateksta, þannig að ekki skrifa texta þar sem við segjum eitthvað, og enda síðan á að hafa tengil sem er stendur á smeltu hér eða íttu hér eða eitthvað. Þannig að við getum verið með eitthvað svona til þess að eyða öllu eitthvað íttu hér og síðan ég að nota eitthvað lesvél og ég að hoppa með til linka til þess að ég komast að það einhver starf hérna eitthvað sem ég þarf að halda áfram og þá getum við verið farið og nota skipin sem lætur okkur hoppa milli linka og svo heyrðum við bara í bóðhætti íttu hér en þá vantar í raun kontekstið að þetta mun eyða öllu þannig að í staðinn væri mun betra að segja einhvern veginn eyða öllu þetta síðan merkt einhvern veginn sem hlekkur vonandi með einhvern sem segir hérna eitthvað þetta hættulega aðgerð eða eitthvað slags Og síðan viljum við breyta sem minnst grunnhegðun vafra, þannig að það hægt að gera ýmis tripp til þess að til dæmis banna súma síðu, þannig ef þið hafið til dæmis einhvern tímann, þetta mjög gott test yfir aðgengi og hvernig við getum sjálf upplifað svona aðstöðubundna fötlun, er það að við erum einhvern tímann að reyna í síma að reyna að lesa ykkur texta og hann rosalega lítill og við reynum að pindsúma til þess að sjá hvað er á honum, en þá get ég sem höfundur geti bannað að það sé gert þannig að þá geti ekki gert það og þá ég bara eitthvað af hverju þá það út af því einhver tók við verum með lítið svo illa út og sumar hann inn, ég ætla ekki að leifa það og þá það í raun einhver svona skrítin að, þú veist, það ætti að setja spurningar stórt spurningarverki við þá hægðu og eins og við tölum um áðan með title attributeð að takmarka notkun á efni sem birtist aðeins þegar mús er hoverað yfir þetta þá bæði líka ef ég nota ekki mús eða eitthvað svoleiðis trackpad til þess að hérna til þess að skoða vefinn heldur nota lyklaborð og þá getur verið erfitt til þess að ég nota tab til þess að fara á milli og svo tabba ég á okkar og þá allt inni business eitthvað rosa mikið og svo íti aftur að tabba þá hverfur það þetta oft með svona menjúa sem opnast að þeir eru eitthvað sérstaklega aðgengilegir og að gera það aðgengilegir ef flokkunar er maður heldur og svo fyrir vídeo sem er með töluðu máli íhuga texta þau ef að ég hefði meiri tíma þá myndi ég texta þau vídeo sem ég gef út en
Ég reyndi það og það tekur svo langan tíma, þannig að ef þið hafi betri hugmynd, ef það komið eitthvað lengra að automatist skilja íslensku og búti texta og kannast eitthvað við, láttu mig vita, ég skoða þetta reglulega. Skrifa einfalda texta, þannig að ekki vera með of flókin orð, þetta oft mjög erfitt, ég stundum erfitt með þetta en reyna að draga saman texta minn í eins einfalt og ég get. Og síðan bara mjög góð æfing það bara hvernig gengur ykkur að nota uppáhaldsvefinn ykkar bara með lyklaborði. Það að segja, takk ég bara músina og setja hann eitthvað annað eða ekki nota trackpadinn ykkar eða eitthvað á fartölunum eitthvað. Það heldur noti bara tab og það að það sé í raun sýnilegt á skjánum hvað þið sé að hælæta. Það eru margir sem nota bara ekki mús eða reyða sig á eitthvað annað en lyklaborð til að koma svolítið inputi í tölvuna og þá það sagt, yfirleitt að það þarf einhvern veginn að sýna fram á hvar fókusin er. Og líka bara að geta komist í allar aðgerðir. Þannig að það sé ekki einhver partur, eitthvað form eða eitthvað sem ég kemst bara ekki í út af því að eitthvað klikkaði. Ég gerði eitthvað sem ég hefði gett að gera og ég prófaði ekki með lyklaborðið. Og þá þetta oft að fólk fjarlægir sjónræn merki hvað fókus er. Þannig að til dæmis þetta eitthvað sem að HÍ gerir alls ekki og gerir í raun vel það að ég ýti núna á tap-takkan og ég sé nákvæmlega hvar fókusin Hann hérna á vefpóst. Og hérna þetta vel gert. Það að segja, ég fór yfir í hérna þennan mega menu sem hérna. Og ef ég sett fyrir hinga og ég held síðan áfram, þá ég í raun að sjá nákvæmlega hvar ég Þannig að ég ekkert að giska. Að því stundum gerir fólk þetta í CSS hérna. Og það segir, ef við búum bara til hérna nýjan fyrir allt, segir við outline none. Og þá allt í hennu ég núna að fara á milli, en ég sé ekki neitt. Út af því að sumum finnst þetta að hafa þetta bláa yfir hérna í kring ljótt. En þú veist, ljótt versus aðgengilegt. Aðgengilegt vinnur alltaf daga. Og svo fyrir form, að nota alltaf label. Af því að ef við gerum það ekki, þá erum við bara með eitthvað texta og svo eitthvað input og þau eru ótengd. Þannig að núna get ég ekkert smelt á þetta hérna. Þannig að þið hefur kannski lent í því að reyna að smella á einhvern svona lítinn gaur en ekki geta smelt á konteksti í kringum hann, það út af því að það vanta label. Og þetta blessunarlega að minka en eða þá til staðar. Þannig að þegar ég með label þá get ég ítt á allt hérna. Og ef það væri mynd eða meiri texti eða eitthvað, þá get ég látið það allt sem að triggera inputið. Fyrir töflur og ef þið lendið að búa til flóknar töflur, þá bara, þú veist, reynið að setja einhvern reminder hættin í hausinu okkur að það flóknar enni haldið og því að þið raunin að leita ykkur einhverja auka upplýsinga og skoða sérstaklega hvernig þið gerir flóknar aðgengilegar töflur. En yfirleitt þegar við bara með töflur í tveimur vítum, bara rauða dalka, þá það tiltölulega beint á augum. Og svo getum við notað sjálfvirk tól eins og AX sem að ég mæli með sem að sérstaklega setja upp bara Chrome extensioni og nota það til þess að keyra af því þá getum við raun keyrt hérna þá kemur það hér þegar við opnum developer tools og við getum raun opnað einhverja vefi og við getum gert analyze og þá getum við séð í raun villur sem eru þannig við gerum það á eftir síðan aria sem staðal sem að leifur okkur að nota attribute til þess að búa til sem að skilgar eru svona aðgengis tengd attribute á element og það getur til þess að vera með role sem að getum sagt þetta span en þetta span í raun takki þannig að span role button þá í raun búin að láta vafran vita að ég sé einhver hluti vegna gæti ég ekki nota button elementið þannig að ég að nota span element og þá að haga sér eins og button og síðan þetta nota label þannig að við getum í raun nota það til þess að skilgreina ákveðina labela fyrir ákveðin element en við ættum í raun ekkert að vera að grípa í aria nema við svona vitum hvað við erum að gera þannig að þetta svona advanced stuff þegar maður að fara að huga hérna aðgengi en þarna ef við þurfum þess eitt sem við getum í raun gert að nota sagt, aria hidden sem við sjáum dæmum á eftir þar sem við getum í raun falið eins og við notum tóman alltaxta til þess að fela myndir til sem eru til skrauts þá getum við líka verið með til þessi vídeo sem eru til skrauts eða bara eitthvað svona sem við getum þess ekki gert aðgengilegt
þá felum við það hugsanlega bara eða við erum með einhvern blokk af myndum sem eru bara til skraut svo getum við bara falið allar myndirnar í einu án þess að þurfa að fela hverju eina en síðan þurfum við að passa okkur líka það að við erum ekki við þurfum ekki að fara overboard, við þurfum aldrei að gera þetta því að button er bara button og við eigum alltaf bara að nota þau element sem eru til þannig að button er bara fullkomlega gott til þess að vera með eitthvað sem ég þarf að ýta á og það gerir eitthvað hvort sem það javascript virkni eða sendir form eitthvað þá getum við hérna nota bara button við þurfum ekki að vera að búa til eitthvað nýtt eða flókið og svo eru skjálisarar og þar eru sem sagt til Jaws og hann frekar dýr og samt mjög vinsæll svo NVDA sem open source skjálisari en síðan í raun Apple Apple hefur verið lengi mjög sem sagt, framalega í aðgengismálum og til dæmis iPhone alveg fáránlega aðgengilegt tæki og blindir geta auðveldlega notað til þess að gera alls konar og það miklu leiti til út af voice over sem raun bara innbyggt í stýrikerfin í macOS, iOS og tvOS þau eru öll bara með voiceover out of the box og þau getur notað það til þess að hérna, hlusta á vefiðinn og það sama í Android sem að heiti TalkBack það sem ég geti kveikt á þessu með kort sem þau eru með Android eða iPhone þá geti ég kveikt á þessu og ég mæli með því bara til þess að fá sens á það hvernig það að hlusta á uppáhaldsvefiðinn þannig að hérna höfum við þessu dæmi vef og ef við keyrum hérna sagt, AX, þá getum við Analyze ok þá sjáum við hérna Images must have an alternative text þannig að það fundust 11 issue og það eru violations, needs review og best practices þannig að það eru 2 violation og það þetta hérna öll formanement verða að hafa label þetta bara violation þetta bara þetta gengur ekki, þetta verður að laga og alla myndi verða að hafa allt texta Þannig að ég bæði með ólabelan input field og mynd án alltexta. Svo það hérna needs review. Þá þetta þú veist, stundum, ef þú ert með þannig vídeo, þá ættir að vera með captions á vídeoinu. En þú veist, ég veit ekki, af því ég veit ekki kontextið, þetta bara sjálfur tól, það veit ekki hvað þetta Þannig að þú eru raun að taka hérna afstöðu til þess. Og þá get ég séð hérna raun, hvað þú veist, þetta á við. Section 508 er löggjöf í ADA sem að tekur til þess að lætur sem segir að allt sem aðgengilegt eigi að vera ófötluðum sé aðgengilegt fötluðum. Ég get hérna highlightað þetta, þannig að þetta vídeo sem við ræðir og svo hérna best practices. Document must have one main landmark, þannig að það ekkert main í þessu. All page content must be contained by landmarks. Þannig að það ekkert main sem aftur, ekkert main utan þetta. En núna sem sagt, ef við prófum, og ég ætla núna sem sagt að kveiki á voiceover og með við prófunum á hann, þá virka þetta. Þannig að þá notaði ég sem sagt í macOS, þá var það command F5 sem að ætti núna að kveiki á voiceover. Command F, ja. Heading level 1, history and search now and accessibility, Google Chrome window. Heading level 1, accessibility example. You are currently on a heading level 1, inside web content. To exit this web area, press control, option, shift, up arrow. Þannig að núna ég búin að kveikja á og þetta það var heyrt í voiceover. Ég get stillt hvaða rödd hversu hratt hann talar, sem við hlusta jafnvel á 3 extra. Og núna get ég nota shortcut á lyklaborðinu mínu, þannig að ég nota control, option, og þá getum við sagt A, og þá segir hann bara heldur hann áfram að lesa. Og nú ég búinn, þannig notaði pílurnar fram og tilbaka og þá geti ég farið fram og tilbaka. Og svo núna ef við höldum áfram þá eru þessi mynd ekki með alltexta. Þessi mynd með alltexta sem tómur, þannig hún verður bara eins og hún sé ekki hérna. Síðan hérna sem sagt, follow instructions, see image, svo kemur mynd sem bara með alltexta. En síðan kemur raun mynd sem er alltexta sem að segir þá einhver instructions ef við gefum þetta hérna fyrirlið sér að kvísla okkur hvernig að gera eitthvað. Síðan höfum við vídeo og þá raun búið að setja hérna slökkum á þessu þannig að við skoðum hérna. Hérna búið að nota sem sagt, ekkert fyrir
fyrir þetta vídeó, þannig að það ekkert, þú veist, það kemur bara eitthvað funny vídeó eitthvað, en hins vegar getum við sagt utan með þetta hérna, Aria Hidden True, og þá raun bara öllu þessu hérna sleppt, því bara ekkit, það bara ekkert lesið. Þannig að þá getur það verið til þess að bara sleppa í staðan fyrir þessi sagt eitthvað, hey, hérna fyndi vídeó, og svo, ná, þú getur ekki séð það. Síðan höfum við, sem sagt, form. Þannig að ég ætla bara að fara í gegnum þetta með voiceover. Oops. You are currently on a heading level 1 inside web content. Tabla has left the heading level 1. Visit map list 3 item. Bullet. At arc heading hello world. Hello world. Nú hlustum við. Hanna vantar allt texta. Heading level 2. Instructions for use. Follow instructions. See image. Instructions. Image. Follow instructions. See image. Start by removing the lid. Then remove the stuff. Image. Þannig heitir allt textin. Funny stuff. Funny video. Heading level 2. Hún hoppaði yfir þetta. Þannig að núna ég stopp á input fieldinu. Eitthvað. Þannig að núna Þannig nú segir mér hvar ég Email. For example, insertion at end of text. Email required edit text. Email at example.org. Email must include at. Þannig núna hún að segja að það verða að vera at merki, þannig við Já. En við slökkum á þessu bara. Þannig hérna verið að segja að þetta described by, þannig hann les það aukalega með þessu. En þetta náttúrulega bara sér kapitúli að dempa sér í hvernig aðgengi og ég mæli með því að skoða það en það sem við höfum stuttan texta tíma eftir það ætli bara henda mér í gegnum leitarvélabestum en það þess að þegar við meðhöndlum efnið okkar einhvern veginn þannig að það komi frekar fram í leitarniðurstöðum en þetta í raun grunninn þetta í raun einhver galdrar þetta í raun bara að hafa skipulegt, læsilegt og einstakt efni þannig ef þú vilt ranka hátt fyrir eitthvað ákveðið topic þá skaltu bara skrifa rosalega góðan texta það topic, það ekkert flóknar en það ef það eitthvað sem lofar einhverju öðru, þá það eitthvað svona sem fer á bakvið eða reynir eitthvað svona, einhver svona trikk. Þannig að efnið ætti að hafa lýsandi titil, vera skipulagt, læsilegt og sagt, einstakt ekki vera með marga síður, heldur við bara með einu síður sem rosalega gott þitt efni. Ekki vera með þrjú target, ég ætla að ranka rosalega vel fyrir hérna blálónið, fyrir geysi og fyrir gullfoss. Ekki vera með það allt á sömu síðunni, heldur við með þrjár mismunandi síður sem einblýna á eitt fyrir sig í einu. Og notaðum fyrirsagnir, allt texti á myndum og enga myndir að texta, þannig að þetta er sama með aðgengismáli, að vera bara með myndina, að vera með textan en það sem hann á að vera. Losa lýsandi tengla, skilgreina lýsingu með meta description, skilgreina síðan lýsigögn fyrir svona helstu þjónustur eins og fyrir Facebook og Twitter, Pinterest og hérna skilgreina minnstu upplýsingar sem þarf til að byrta eitthvað á þessum þjónustum. Þannig að hlutumis ef að þið deilið einhverju á Facebook og það kemur upp mynd og það kemur upp einhver textu og einhver titill, þá er það út af því að sá sem að gerði þann vef setti þessi meta property í vefinn og skilgreindi sérstaklega mynd sem að er einn byrt fyrir Facebook eða fyrir Twitter. Þannig að þá er það twitter.title, Twitter description. Og Pinterest svona notar einhverja blöndu á þessu tvennu en þetta eru bara til þess að presentationið á efninu eitthvað sé fínt og síðan hafa fallega slóðir ekki vera með ekki vera með einhver spurningamerki eða eitthvað svona í slóðunum mínum heldur reyna bara að hafa slóðir sem hægt er að lesa og ekki hafa sér mobile vef heldur hafa bara í raun responsive vef sem við munum læra að gera og svo að fylgjast með og hérna keyra alls konar tól sem til þannig að ef þið farið að leita að það og það náttúrulega fyrir nánar í þetta í kennslubókinni og vísa þar í frekari hérna gögnum svo frá Google þar sem þið getið raunin lært betur á þetta af því að þetta yfirleitt fæ ég á hverju ári spurningu frá gömlum nemendum sem hérna heyrðu ég núna að gera þetta og ég maður minn vill að ég við birtumst ofar í þessu og þá ég bara þetta að þetta er bara að vinna eins og svo margt annað en
Ég ætla að vera afskaplega lélegur núna.